Didok disi songon on. Hudok ma di hamuna. Unang marnaloja hamu mangulahon angka na denggan. Hami sian hurianta HKBP Lobu Tangga rap dohot angka seksi-seksi, laos naung pinatujolo ni amanta na sian gereja tetangga nangkin mandok hata na uli, hata na denggan tu hamuna. Apala di ulaonmu sadari on, i ma di peresmian simin ni pomparan ni Ompu Pinggan Siregar, naung pinadimudimumuna sian angka ari naung salpu sala naung singkop di ari sadari on. Di ari sadari on ma hita tutu mangkalashon jala manghamauliatehon tu Debata di saluhut asi ni roha, denggan basa nang holongna i naung pinapatarna di ngolunta, tarlumobi ma di hamu ganup pomparan ni Ompu Pinggan Siregar na tinggal di huta nang di tano parserahan. Adong hea pandohan na mandok, ianggo hajolmaon on songon jelok do ninna. Boha ia songon jelok on? Ianggo parbuena do siamponana. Songon i do inna hajolmaon on. Tarida do hira nang di hamu pomparan ni Ompu Pinggan Siregar. Gunoda do dijalo hamu pasupasu ni Debata nang di hamu angka na di tano parserahan. Iraman muse tu borana i asa tongtong tambor jala ramos muse parbuena. I do ra na pinatuduhonmuna nang partuduhon sadari on. Di siala ni i dohonon nami ma, songon naung pinatujolo ni Bapak Camat nangkin, asa tongtong lehon hamu laho membangun luatta on, hutanta on, desanta on, nang hurianta. Jala memang huparhatopot hami do na sian tongatonga ni huria, angka na uli angka na denggan naung pinatupaonmuna, partisipasimuna nang tu hurianta HKBP Lobu Tangga. Alai na laos mangido dope hami tu hamu nang tu joloan ni ari on, na tongtong ma tatap hamu hurianta, asa lam tu ulina tu dengganna, godang dope angka sipareahanta. Di siala ni i di hamu saluhutna, molo asing pe rupani, ala pandita mangkatahon alatan. Adong do nangkin alatan di ahu. Molo diparohahon hamu nangkin di pesta, di tortormuna hasuhuton, ro udan, aha lapatan ni i? Udan paremean ma i antong. Ia do, ndang pola dia ia be. Jala anggiat ma nang tu na marsogot dope di na paujungkon ulaon on, tarlumobi ma di angka haroro ni saluhut angka hulahula, Tuhanta ma tongtong na patiuphon. Asa anggiat sahat pasupasu ni Debata tong jalomuna nang marhite angka amanta raja na liat dololo nang ro di sandok hulahulamuna. Naung jinalomu mulai dibuka hamu ulaon on. Alani dohonon nami ma tongtong nang na sian hata ni Debata di Lukas 1 ayat 50 na mandok songon on: Marsundutsundut do asi ni rohana mida angka na mangkabiari ibana. Anggiat ma sihabiari Debata hamu sude pomparan ni Ompu Pinggan Siregar na tinggal di huta nang di tano parserahan, asa anggiat marsundutsundut ndang holan di generasimuna on taruli hamu dipasupasu, alai sahat dope tu generasi tu angka pahompu, tu angka nini nonomuna. Tubuan iba di nami, i ma tangiang dohot pangidoan nami. Di siala ni i, di haroro nami dohot di parjongjong nami dison sian tongatonga ni huria, parhitean ni tangiang. Tontu parhitean do sude. Parhitean ni tangiang nami, otik so sadia na boi pinatupa ni hurianta. Alai anggo tangiang dohot pangidoanta sai godang ma pinasuna di hamu nasa bona ni hasuhuton. Jang ma inna tobu, marbunga ma ia di matua. Di hamu saluhutna pomparan ni Ompu Pinggan Siregar, sai leleng ma hamu mangolu sahat tu saur matua. Asa horbo ni baniara ma inna pinabaro nang malua di hamu sude angka anakhon dohot pomparan ni Ompu Pinggan Siregar na tinggal di huta nang di tano parserahan, sai unang marmarang, unang marmahua. Boha dos ni rohanta, tapangido ma gondang ate. Pande nami, baen ma amang gondang mula-mula, ala marmula do gabe, marmula horas. Jala laos udut ma muse tu gondang somba, asa husomba hami Amanta Debata. Laos udut ma muse tu gondang liat, asa liat gabe liat horas di saluhut bona ni hasuhuton pomparan ni ompu na sangap i, Ompu Pinggan Siregar i. Gabe. Rombonganna sian seksi HKBP, termasuk ma i dohot HKBP Bari-bari Aek, alai na binoto ni amanta pandita ma i sian HKBP. Suang songon i ma nang di hamuna amanami na ro sian huria HKI. Mauliate ma dipasahat hami tu hamuna, di siala na pasahathon hata hamu sian hata ni Debata dohot ditamba ni sidua na pinasahatmuna tu bona ni hasuhuton. Suang songon i nang di hamuna amanami na sian huria Katolik, tong do songon i dohononnami tu hamu. Mauliate godang ma hudok hami tu hamu, sai Tuhanta ma mandongani hita saluhutna. Songon nidok ni amanta pandita sinangkin tu bona ni hasuhuton, sai dijangkon bona ni hasuhuton ma i tu amang pandita nami. Di sian i balga ni rohanami, i ma na mangalehon hata pasupasu hamuna tarlumobi tu bona ni hasuhuton. Ditamba ni ringgit sitio soara pinasahatmuna tu bona ni hasuhuton, ba hami pe tama do mandok mauliate tu hamu. Di siala ni tama do ro hami manomba-nomba hamuna pangula ni huria nami, di pandita nami dohot sude seksi-seksina. Nangkaning ndang hugoari angka seksi, alai sian HKBP ma i sude goarna. Jadi di hita bona ni hasuhuton, baen hamu ma jo ende ni huria i, hamu do boto, sai ndang huboto i. Baen. Ima. Bale. Ya. Ibayar do, na boi do ibayar. Na boi do, mas na bayar do. Alana ndang adong na musu be. Na so boi do, na so boi do, na so boi do. Iya. Ai, baru main dulu, ya, iya, datang dulu. Pargonsi nami. Na padolu ma sitio-tio monang-monang i. Baen ma. Di Tuhan i. Tapamangkalapateon ma hita di siala basa-basa ni Tuhan i. Dung na mamula-mula mungka hita na sogot, huhut sahat tu botari on. Molo sian pamerengan niba na sogot, iba songon na marasarsi. Alai ala basa do Tuhan i. Songon didokkon ni amanta pandita sinangkin i. Molo dung adong pe sanga ro, ndang uda ni panggurguri be i. Anggiat ma tutu gurgur tu joloan ni ari on. Dung na tabuka ulaon on, ima manaekhon saring-saring ompunta, ima ompu pinggan i. Gurgur ma di hamuna panggabean, gurgur ma nang hajolmaon, gurgur ma di hamuna sude nang pansamotan. Jadi asa tatutup ulaonta di bagasan botari on, ba martamiang ma hita. Ulaon na mangihut. Ulaonta tarlumobi manghadopi ulaonta. Na tung tiur sadari on jala lengket, sai lengket ma tu ari marsogot. Ima pangidoanta kembali ate. Jadi, di hamuna pargonsi nami. Ma, ala hamu ma pe jolo simpul ulaon di sadari on, ima di botari on, molo on, gondang sahalahon ma, asa anggiat tu marsahala pinompar ni ompung nami Ompu Pinggan, sude na di pangarantoan, suang songon i nang di huta, sahalahon ma amang. Jama ma simanongai do sitio sahata i, asa tu tio tu ari marsogot, ulaonta na mangihut dope. Baen sitio-tio i.